Welcome to today Fresh Manna. Don't get distracted. Matthew 9:18 to 26. As Jesus dey talk to these things, one oga come kneel down for im front say, "My daughter just die, make you come touch am and e go wake up." So Jesus and im disciples dem come follow am. One woman wey blood dey rush comot for im body for 12 years come come Jesus back, then come touch im cloth corner. Because the woman don think am for im mind say, "If I fit touch im cloth, I go well." When Jesus turn around, see the woman, im come tell am, "My pikin, make you no worry, your faith don make you well." From that time go, the woman come well. When Jesus enter the oga house, im see people dey play music and plenty people dey make noise for there too. E come tell dem make everybody comot, the girl never die, e just dey sleep. Then dem come begin dey laugh am. After the people don go outside, Jesus go hold the girl for hand and the girl come stand up. People come begin to talk about wetin happen for everywhere. Plenty Bible verses show how Jesus go stop to do something even when e dey go somewhere else, or how e go pause wetin e dey do to attend to another matter. For our world today, people go fit call that one distraction. But for Jesus, e no be distraction at all. Everything wey happen around am na divine arrangement and part of God plan. But for our life today, this kind thing fit distract person well well. For Jesus life, we fit see say person fit multitask if im mind and im heart dey inside the assignment. Jesus dey always dey get interruption, but e no dey ever get distracted. E know say im time for earth dey short, and because e understand im assignment, e just dey move with focus. Anything wey dey come in our way, e no dey see am as distraction, but as part of the work wey God send am come do. Distraction fit scatter every area of our life, including spiritual life, if we allow am. As Christians, we get purpose to dey inside personal relationship with God and to live am out. But many things fit shift our eyes comot from that purpose. Distraction na anything wey dey divert our attention, affection, or obedience away from God purpose and calling for our life. For spiritual matter, distraction fit be fear, worry, offense, noise, too much waka, people opinion, temptation, pain, or activity wey no get meaning. The first interruption wey Jesus face dey for Matthew 8:5 to 13. Jesus just enter Capernaum when one centurion man come stop am, come ask am to heal im servant. But the man come tell Jesus say make e no even need come im house, make im just speak the word, and e come talk am, if na true. Jesus marvel for the man faith. Wetin for look like distraction come turn to another opportunity for Jesus to show faith and to release God power. Again, Jesus and im disciples dey go heal the rabbi daughter for verses 18 to 19, when the woman wey dey with blood for 12 years interrupt am. The pull of faith from her touch reach Jesus. In turn, speak wholeness to her and still continue im journey to heal the small girl. Jesus no dey ever dey distracted. Imagine say Jesus allow life distract am from im assignment and calling. Where we for dey today? If Jesus stop halfway because of one issue or problem, the purpose of saving the lost, healing the sick, and delivering the afflicted for don stop. We for still dey condemned forever. Jesus sef need rest like us. E dey sleep for boat when storm rise and disciples dey come wake am up because of fear. The storm big, water dey enter the boat. For that kind atmosphere, Jesus must don dey tired to dey sleep through am. Im rebuke their small faith and calm the storm, but e no allow the storm or their fear distract am. As dem reach the other side of the Sea of Galilee, another interruption come. Two demon-possessed men for verses 28 to 32. Dem shout, beg Jesus make e no torment dem, and ask make dem enter the pig. The classic one na Bartimaeus for Mark 10:46 to 52. The blind man wey no fit dey distract Jesus even with im loud shout. People tell am make e keep quiet, make e shut up, but im shout louder, "Son of David, have mercy on me." Jesus stop, call am, but still no lose focus from im original journey. Plenty people today dey waka pass like say dem no dey hear. But Jesus no do like that. Im stop, give am attention, as e still dey do for every one of us today daily. Jesus no dey distracted to hear, to heal, help, or answer us when we call am. We too no suppose to allow life to distract us from following Jesus. Make you no allow anything distract you. Reflection questions. Wetin be the distractions for my life wey dey pull my attention away from God purpose for me? How I fit remain focused on Jesus when interruption or challenges show? For which area God dey call me to trust am and to continue to move forward without losing focus? Make your prayer come be, I go follow you, Lord, anywhere wey you lead me go. I no go allow life wahala stop me from going where you dey go. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram na Fresh MD, for WhatsApp na Fresh Manna channel. And you fit follow us on blogger.com on Fresh Manna. For Linktree na God's Camp. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate una generosity and una support. Una do.